Manipur da pamdaba thodok thoktana ba haiduna security force na state astigi ching amasung tampaki mafam singda thi humba gi thabak lepdana chathaduna lakli thi humba astigi manung channa Kangpokpi district amadi Chuchanpur district ki mafam dagi khulai kaya phagat pangam le hairi khulai sing adu Kangpokpi district ki Changaubung village amadi Chuchanpur district ki Tikhomnang 5 village dagi phagat pangam khibani phagal aba khulai sing adu gi manungda 5.56 mm insas rifle .22 country made pistol, .303 rifle amadi hand grenade na chingba kaya yauri. Assam Police na sasinaba lupa chonga satpi lising tarani thoi chama taraturok fagat pangamkre. Media report ki matung inna fagat laba fake currency note sing adu lupa lakh humfu makai khara hendagi oigani. Sasinaba chonga satpi note sing adu ngarang Guwahati gi ISBT dagi fagat kibani. Yamlaba fake note sing adu chahi kuntret suraba Hafiz Ali kauba myoy amadagi fagat kibani hairi. Mahak Assam gi Dhemaji district ki Sonapur village digini. Media report ki matung inna chapchaba pa mafung badagi ISBT police na ngarang ayu anganbada bus terminal da Hafiz Ali bu faduna check tawbada mahaki bag manungda fake currency note sing adu yaurambani police na wahang pahong sathabada sasinaba currency note sing adu atopa party amada pinaba puropani haiba khangba ngamle police na makata na investigation chathari hairi. Micro, small and medium enterprises MSME singi manufacturing ni mapangang kangkhatnaba amadi thabak tawram sing da khumang chawsannaba gidamakta collateral yaudaba term loan sing pidagani haina Union Finance Minister Nirmala Sitharaman na phongdokre haiba wafam asi ngarang Bangalore pangthokpa National MSME Cluster Outreach Program da Union Finance Minister Nirmala Sitharaman na phongdokhibani.